Ук атуусуна мен кыйланым, чүнки атайым бала сактан öğretti. Ысын башкорт кызы икәнлегемде күрһәтүе менән охшай. Ук атар бәйгесенә мин озак әзерләндем. Бушка йөрмә без вакытты узгарып, безнең максат бу тормышта бик нык югары. Горланыр егетләр бар әле безнең илдә. Тимәк инде кушылаһың безнең юнәлешкә. Балалар арасында милли ук ату буенча турнирда бүтүнләй юк ине. Бу беренче Россиядә эле. Бұл спорт, бұнда бірінде де ташламалар жоқ, қызны, егітні, бұнда мәрелер гана ханала. Сәпке әлек хаң, хин бірінші орналаһың, әлек мәһәң юғын фойд. Достар, біз сіздің менен ук аттар бәйгесендә бөтә республикабыздан иң мәргәндәрне барлайбыз. Айгөл, көтіп тұр. Башта бұл сыра турасында тулырақ һөйләп китәйек. Әйдәгез, быел безнең яраткан тамыр каналыбыз 25 еллык юбилейын билдәләй. Ошо уңайдан бик күп матур саралар, байрамдар оештырыла. Ук аттар ук атучылар бәйгеһе лә тап ошо матур юбилей уңаеннан оештырылды. Канатланып, батырланып, бөтә Башкортстандан иң шәп, иң мәргәндәрҙе йыйдык. Ук атар ул үҫмерҙәр араһында беренсе ук атыусылар бәйгеһе дип бит атайбыҙ бит инде. Һәм был бәйгенең тап бына тамырҙың 25 йыл юбилей ыңғайынан килеп сығыуы, ул беҙҙең өсөн ҙур шатлыҡ, хатта ғорурлыҡ дип әйтермен мин. Йыр, бейеү, фекер, телдә генә ярышыу түгел, ә таҫыллыҡта, мәргәнлектә ысын ир-егеттәр һәм бына беҙҙең бөгөн күреүебеҙсә ул ҡыҙҙар араһында ла бик таралған. Беҙ өйрәнгәнбеҙ, хәҙерге заман балаһы ул һәр ваҡыт гаджеттарҙа ултыра, ә бында инде боронғо олатайҙарса кирелеп баҫып, сәпкә тейҙереү, бына шул маҡсатҡа үҙеңдең бөтә булмышыңды, бөтә эске торошоңдо көйләү һәм башҡа бына ошондай бик беҙҙең заманға хас булмаған күренештәр, ул моғайын балаларға ла йоғонто яһар дип уйлайым. Ук аттар бәйгеһендә 25 бала катнаша. Улар Өфө, Учалы, Сибай, Ишембай ҡалаларынан, Бөрйән, Ғафури райондарынан килеп еткән. Бүген мәргәнлектә 12 яшьтән алып 17 яшькә тиклемге ҡыҙҙар, егеттәр ярыша. Эйе, дуҫтар, һеҙ дөрөҫ ишеттегеҙ. Ҡыҙҙар ҙа килгән был ярышҡа. Өйҙә генә ултырһалар булмаймы инде? Борон-борондан башҡорт ҡыҙҙары яугир булған. Һәләттәре бар икән, әйҙә ҡатнашындар. Ҡулъяулыҡ сигеп, елән тегеп кенә ултырһағыҙ була бит инде. Айгиз, дауам итәйек. Әйт әле, байрамдарға йылһа, башҡорт ғәҙәттә нимә эшләй? Тултырма ашай, ҡымыҙ эсә, Тағы ла, ҡурай уйнай, тағы ла. йырлай. Тап шулай, байрамды матур, рухлы йыр менән башлап ебәрәйек. Сулпылар 2015 бәйгеһе еңеүсеһе Айбулат Ғиләжетдинов сәхнәлә. Йырҙы башынан алып аҙағына тиклем тыңлағы килә лә ул. Тик ваҡыт һыу кеүек аға. Беҙҙең байрамды ололап килгән ҡунаҡтарыбыҙға һүҙ бирәйек. Балалар килеп үҙҙәренең уҡтары менән үҙҙәре шунда милли киемдә килеп, шундай теге бәйгелә ҡатнашыуҙары, мәргән итеп атыуҙары әлбиттә ул бик һәйбәт күренеш, сөнки ул бит бына уҡъян, ул башҡорт халҡының һәр ваҡыт юлдашы булған. Ул шул уҡъян менән бит үҙ дошмандарға ҡаршы торған. Үҙенә бит һунарға өйрәнгән, ашарға тапҡан бит ризыҡ. Һәм бына нимәһе менән мөһим, сөнки ул бына балаларҙы тәрбиәләү, беҙҙең халыҡ нисек йәшәгән, ниндәй ҡоралы булған, шуны белеү ҙә кәрәк бит ул. Шул яҡтан да тәрбиә яҡтан бик файҙалы. Зариф Закир улы байрамға буш ҡул менән килмәгән. Уның текә бүләге бар. Әммә был турала һуңғараҡ. Әйҙә бәйгене башлайыҡ. Көтөп тор, тағы ла бер шәп сығыш бар бит. Ук аттар, ук атыусылар бәйгеһен тағы ла дәртләндереп, Заһир ағай Зәйнетдинов сәхнәгә сыҡты.
инде, бәйгене башлайык. Түҙмәне бит ошо Айгиз. Ярыштың ҡағиҙәләре менән таныштырайык. Уныһын онотоп торам. Уғатар бәйгеһе 2 бүлектән торасаҡ. Тәүгеһендә дуҫтарыбыҙ сәпкә тейҙерергә тырышыр, икенсеһендә ат дағаһына тоҫҡа батыр. Сейчас будет первый этап. Будем стрелять по 5 стрел, 6 подходов. Борон-борондан башҡорт халҡы үҙенең батырлығы, мәргәнлеге менән дан тотҡан. Башҡорт уҡсылары тураһында күп тарихсылар ҡыҙыҡлы яҙмалар ҡалдырған. Уларҙың һәр береһен тиерлек Юлай ағай Ғәлиуллин белә. Бик шатмын ушулай күпләп килгәнегеҙ өсөн. Һеҙгә ярышта уңыштар һәм ятып ҡалғанса атып ҡалығыҙ. Ошо һүҙҙәрҙән һуң, әлбиттә, ярышты башларға мөмкин. Тапшырыу репортаж булараҡ эфирҙа бара. Шуға дөйөм мәрәйҙәрҙе бер юлы әйтеп барасаҡбыҙ. Бәйге булғас еңеүселәре лә, ҡатнашыусылары ла була. Асҡар Хәбибов атлы егет Өфө ҡалаһынан. Был бәйге уның өсөн тәүгеһе. Уҡ тоторға саҡ өйрәнеп кенә бара. Асҡар ярышҡа тәжрибә алыр өсөн килгән. Сәпкә лә, дағаға ла тейҙерә алманы егет. Судьялар килеп һанамайынса уҡтарҙы алмағыҙ. Тегеләрҙекен тоже һанағыҙ сразу. Сейчас, когда зачетный будете стрелять. Минең исемем Әлфир, мин Ғафури районынан килдем. Миңә 13 йәш. Минең ырыуым табын, ағас ҡарағас, ҡош ҡарағош. Мин уғатыу менән яңыраҡ ҡына шөғөлләнә башланым. Мин был бәйгегә 2 ай әҙерләндем. Беҙ хәрби клуб ВПК Батыр. Шунда беҙ һуғышабыҙ, ярышларға йөрөйбөҙ һәм уҡтан атабыҙ. Ғафури егете Әлфир Назиров 2 мәрәйле булды. Альфир. Здесь. Да. Нет, сейчас стрелять будут еще раз, да. Это пристрелочный. Мин Малакаева Сулпан, миңә 17 йәш, Сибай ҡалаһынан Сибай сәнғәт колледжында 1-нче курста уҡыйым. Унда уҡыған һәр бер студент уҡ атыу менән шөғөлләнергә тейеш. Минең ырыуым ҡыпсаҡ, тамғам даға, ағасым ҡарағай, ҡошом ҡарсыға. Уғатар бәйгеһендә мин үҙемде еңеүселәр рәтендә күрергә теләйем һәм яҡшы уңыштарға өлгәшермен тип ышанам. Сибайҙан Сулпан Малаҡаева ла 4 мәрәй. Уҡ атыу ябай тормошта кешене мәргәнлеккә әйләй. Башҡортмон тигән башҡорт ҡыҙҙары уҡтан атырға белергә тейештәр. Ярышты дауам итеп, ошо урында беҙҙе ҡабул иткән Мостай Кәрим исемендәге 158-нсе башҡорт гимназияһына оло рәхмәтебеҙҙе еткергә килә. Мәктәптә эшләүсе уҡытыусылар һә тигәнсе ярҙамға килде. Гимназия директоры Гөлназ Ғафир ҡыҙы ҡолас йәйеп ҡаршы алды. Был гимназия ҡалабыҙ һәм республикабыҙҙың тормошонда иң әүҙем белем усаҡтарының береһе икәнен яҡшы беләбеҙ. Бында төрлө олимпиадалар еңеүселәре, шәп КВН-сылар уҡый. Ә тағы ла гимназияла 1 түгел 3 музей бар. Береһе менән танышып китәйек, Айгиз. Беҙҙең гимназияла батырлыҡ даны музейы эшләй. Халҡыбыҙҙың батырлығы тураһында бик күп экспонаттар бар, бик күп мәғлүмәт йыйылған бында. Музей әлегә бәләкәй генә булһа ла, ҙур тарих һаҡлай. Бөгөнгө байрамға арнап Уҡ-Һаҙаҡ йәйе тураһында бер легенда һөйләп үткем килә. Хәҙерге Әбйәлил районы Рәүил ауылы янында Бейәғада исемле тау бар. Шул тау янында Ҡыҙыл йылғаһы буйында башҡорттар йәйләүҙә булғандар.
Һәм бер вакыт башкортларга казактар килеп ябырылгандар, яйләүде туздырып, ирләрне үлтереп, хатыннарны, балаларны әсиргә алып, кайтырга йыенган вакытта ошо Биягада тауынан, Каяташ араһынан кемдер бер артлы ук осыра башлаган. Бер инициативтә казак яугирен яйынан атып та үлтерә. Әлбиттә, уктары бөткән, бул мәргән уксы бер олы гына әби булып сыга. Мына ошо легенда яйә ук-хадактың уңайлы, универсаль һугыш коралы икәнен тагы ла исбатлай. Чөнки олы кешеме, кесе кешеме, хатын-кызмы, ирме, улар бөтәһе бәләкәйдән ошо һугыш коралын үзләштергәннәр һәм бөтәһе куллана белгәннәр. Бәйгегә әйләнеп кайтайык. Менің есімім Алмаз, мен Ғафури районынан, Жасынсол ауылынан. Мен бұл бәйгеге еңі бардынан қана түгіл, қатынашырға, аралашырға келдім. Мен оғатыман бір тел шығылаймын. Мен достар таптым, түрлі ярышларға ерейм. Ғафури егетті Алмаз Назировта 11 мәрәй. Мен Шәмәрданов Камил, Ғафури районынан, Красносол ауылынан. Мен үрруым табын, тамғам қабарғы, өуім едім, қоршом қарағош, ағас қарағас, ораным салават. Мен уқ ату менен бір ел шөғілінен, ол бик файдалы һәм қызық. Мен атайым да атырға біле, ол сарыларда қатнаша. Ғафуридан Камил Шаймарданов 2 бәйгеле 7 мәрәй еді. Уқ ату бізге хунарсылыққа ярдам ите. Әмі мен еңліктерге атмайым. Мен Ярмухаметова Тәнзилә, Уфынан 158 мактапта укыйм. Безнең мәктәптә угату түнәрәге бар. Унда һәр теләгән кеше йөри ала. Угатар бәйгесендә мин еңүде көтәм. Өфө кызы Тәнзилә Ярмөхәмәтова егетләрне узды. Кыз исәбендә 12 мәрәй. Мине ук ату бик ноқшай. Мин бәлек сақтан хаялана инем һәм әле конкурста ихлас итеп катнашам. Үсмерҙәр өсөн тәүге уғатар уҡытыусылар бәйгеһен үткәрергә беҙгә Любизар хәрби-тарихи клубы ярҙам итә. Улар төп ойоштороусылар рәтендә. Был шәп клуб тураһында ишеткәнебеҙ бар. Бөтә Башҡортостанда ғына түгел, Рәсәйҙә лә билдәле был рухлы ағайҙар. Мәрәйҙәр һынап еңеүселәрҙе билдәләйәсәк ағайҙар менән танышайыҡ, Айгөл. Әйҙә, төп судья Юлай аға Ғәлиуллин менән күптән танышбыҙ инде. Әммә 25 баланың мәргәнлек һәләтен һанау бер үҙенә ҡатмарлы. Шуға ярҙамсылары бар. Миңә жюри булараҡ ҡыҙыҡлығы артыҡ юҡ инде, дөрөҫөн әйткәндә. Миңә балаларға ҡарау ҡыҙыҡ булды. Уларҙың нисегерәк әҙерләнгәндәр, кейемдәре аптыратты, сын әйткәндә. Сөнки мин улай ныҡ әҙерләнгәндәр дип уйламағайным. Мин көткәндән ҡарағанда әҙерләнектәре көслөрәк булып сыҡты. Был мына шундай эш, ғөмүмән әйткәндә, талант реально әһәмиәте бар таланттың. Сөнки кемдер мына нисәмә йылдар шөғөлләнеп, артыҡ һөҙөмтәгә ирешә алмай. Ә кемдер килә лә бер-ике аҙна бер ай йөрөй һәм шунда уҡ уже һәйбәт һөҙөмтәләргә ирешә башлай. Артур ағай Батыршин уғатыудан тыш дизайн менән шөғөлләнә. Уҡсылар атҡан сәптәрҙе ул төшөрҙө. Һәләтле кеше бар яҡтан да һәләтле ул. Матурҙар, кейенеп кигәндәр, аталар,
техникалары қойылған, ниндейдир иш алып баргандар, тренировкаларга йөргәндар, бик кубандым инде. Балалар шулай кимәлдә аткас, безнең тимәк киләсәктә ниндейдир өмет бар. Был спорт, бында бернидә дә ташламалар юк, кызны, егетне, бында мәрәйләр генә һанала. Электен икән, эләгән сәп һиндә сәп инде шул сәпкә эләкһәң, һин беренче урын алаһың, эләкмәһәң юк инде. Мәргәнлекте һынауды дәвам итәбез. Кемдер дә сират. Ҡара һуң. Минең исемем Таңһылыу, миңә 16 яшь, мин Сибай ҡалаһынан килдем. Ырыуым Бөрйәм, тамғам Яғымбай, һыуым Һаҡмар. Ҡошом Ҡарсыға, ағасым Ҡарағас, ораным Тарауыл. Мин уға тауҙа һайланым, сөнки беҙ этнография бүлегенән беренсе курс студенткалар. Беҙҙең бүлектә бөтәһе лә уҡ ата белергә тейештәр, һәм дә атта йөрөп, аттың өҫтөндә ултырып уҡ атырға тейештәр. Ише сигеү сигеп, күлдәктәр тегергә тейештәр. Уғатар бәйгеһендә мин әҙерәк үҙемдә һанап тағарам килә. Әҙерәк күңелдә еңгем дә килә. Сибай ҡыҙы Таңһылыу Сөләймәнова уғатарҙа теүәл 12 мәрәй йыйҙы. Уҡ атҡан һайына осын үҙеңде бер башҡорт ҡыҙы һымаҡ итеп тояштаһың нығыраҡ. Ғорурланып китәң үҙең өсөн. Ғафури районынан килгән Ишмурат Шәймәрҙанов 15 мәрәйле булды. Һылыу ҡыҙ Элина Сөләймәнова интервью биреүҙән баш тартты. Ныҡ етди булды ул. Шуғалыр ҙа уғатар бәйгеһендә 16 мәрәй алды. Тут как целишь, так же будешь поднимать. Мин Бикташ Салават, мин Өфө ҡалаһынан йәшәйем. Мин уҡыйым 158-нче гимназияла. Мин уғатыу менән 2-3 ай шөғөлләнәм. Уғатыу миндә ҡыҙыҡһыныу уятты. Шуға ла мин түңәрәккә йөрөйөм. Өфө егете Салауат Бикташев 14 мәрәйлек атты. Уғатыу миңә ярҙам итте, сөнки минең ҡуллары көслө һәм күҙҙәре үткер. Уғатыусылар бәйгеһенең төп шарты милли кейемдә булыу. Күреүегеҙсә, дуҫтарыбыҙҙың бүректәре лә, еләндәре лә төрлө-төрлө. Әммә Юлай ағай Ғәлиуллин әйтеүе буйынса, ҡайһы бер ҡатнашыусыларның кейемдәре ысын түгел. Нисек инде ысын түгел, Айгөл? Борон башҡорттар күн, тире, киндер кеүек тауарҙарҙан кейем теккән. Ялтыр-ялтырлы костюмдар иһә сәхнәнән генә матур күренә. Шунан? Быйыл кейемнең ҡайһы бер нескәлектәренә иғтибар итмәнек. Әммә киләһе йылда уғатар бәйгеһендә ҡатнашырға теләүселәр милли генә түгел, ә мотлаҡ тарихи кейемдә килергә тейеш. Нимә, уғатар киләһе йылда ла буламы ни? Әлбиттә. Әле балдан һорайым, ошо нимә ул тип. Кемдер ҡорал ти, кемдер ян ти, кемдер ниндәйҙер яуаптар бирә, йәйә ти. Әммә мин яуабым икенсе, сөнки был ҡорал гына, ян гына, йәйә генә түгел, ә был халҡыбыҙҙың тарихы, был милләтебеҙҙең йыл яҙмаһы, был ата-бабаларыбыҙҙың даны. Бына ошо ҡоралды ҡулға алыу менән егеттәр ҙә, ҡыҙҙар ҙа бер ни тиклем үҙгәрә төшәләр. Сөнки унда быуаттарҙың еле ҡағылып үтә. Минең исемем Карина Каримова, мине 12 йәш һәм мин Ишембай ҡалаһына башҡорт гимназияна килдем. Ишембай ҡыҙы Карина Каримова 15 мәрәйле.
Миңа был бәйгелә катнашу кызык. Все, можно забирать? Да, собирайте. Ой. Лучше не трогайте. Нет. Менің есімім Искандер, мен Уфанан, 7-8 гимназиянан. Мен уғатау менен шұғыланам, сөңки онда бик қызық. Мәктәптә уғатау түңәрәккә 10 кеше йөрөй. Без арнахана 4 тапкыр йөрибез. Бұл бәйгегә мин бер ай гына әзерләндем. Уғатар бәйгеһендә мин яңа дуслар табырмын мин уйлыйм. Өфө егете Искәндәр Хәлилов та 16 мәрәй. Бала сақта ғына һәр ауылда яшәгән элек балалардың булгандыр инде, алар яндар эшләп, атып йөрү онда монда. Оннан ул онытылган, һәр Hungarala шулай кушылып китилде. Уғатыусылар хәрәкәте безнең республикала бына инде 3нче ел әүдем эшләй. Был вакыт эсендә Гафури, Учалы районнарында, Сибай, Өфө, Ишембай калаларында бик күп саралар үтте. Ошы хәрәкәттең әүдем катнашучылары ла уғатар ярышына килүе безнең өчен олы мәртәбә. Киләсәк буын битендә үсеп килә, үзебезнең халыктың ошы күптән килгән, электән килгән йолаһын тергезер өчен бәлки сактан атып үсәләр, олар безнең яшькә еткәс, инде ала берһә оста булып килеп катнаша башлаячаклар, бездә һәм яңадан башларга туры килмәйсәк буларга. Рушан агайдың костюмына игътибар итегез. Тәтәйләре матур гына. Эй, ошы кыздарды. Мин үзем сыгышым буенча Ишембайдан инде угату менән 1-2 ай тирәһе генә шөгыльләнәм. Ошы шөгыльдә мин именно балаларга күрһәткә килә инде. Ул безнең канда бар, уны тик уятыр гына кирәк, күрһәтер кирәк һәм белдерергә кирәк. Балалар өчен был шөгыль бик кирәк дип уйлыйм. Моны үзегез күреп торасыз. Берәү дә әле уйламайны, шул хәтлем күп балалар килә. Нисәмә райондан килгәннәр бит инде. Күзләре янып тора, сәпкә тигезәләр уктарды, шатланалар һәм бұл шөгыль, бұл хәрәкәт кәрәк, балаларыбызга буны өйрәтергә тиешбез дип уйлыйм. Киемгә килгәндә Арсен Теләбирдин атлы егетте мактап китер инем. Башкортча һөйләшә белмәһәң дә, егеттең рухы нык. Меня зовут Арсен, мне 12 лет, живу в городе Учу. Я начал заниматься стрельбой из лука 2 месяца назад, и мне это нравится. К этому соревнованию я готовился одну неделю. Я верю в победу. Рухлы егет Арсен Теләбирдин да 17 мәрәй. Меня стрелять из лука научил папа. Он мне показывал, учил, как стрелять из лука. И теперь мы вместе стреляем из лука. Одну стрелу пусти, смотри, ориентируйся. Вот эту первую стрелу пускай. Вот, по ней ориентируйся. Һипкелле Азамат Гыймранов 17 мәрәй еді. Меня зовут Ислам, мне 13 лет. Я учусь в городе Учалы в 3-м лицее. На стрельбу я пришел из-за друга, потому что он попросил вместе с ним пойти. И вот я тоже хотел попробовать, и у меня начало получиться. Теперь я лучше друга стреляю. Сначала мы бегаем, потом отжимаемся, делаем упражнения со жгутами, прыгаем на скакалках, делаем пресс, а потом уже стреляем. От этих соревнований я ожидаю новых впечатлений.
Ислам Аюпов ике бәйгелә 17 мәрәйлек атты. Стрельба из лука помогает и в обычной жизни. Из-за него я становлюсь уверенный, сильнее, спокойный. Мен Шахиев Еламан. Комсомол орта мәктәбенең 7 класс укыйм. Миңа 13 яшь. Ырыуым Кара Табын, Тамгам, Зүмес, Һыуым Ямъелга, Кошым Карагыш, Агасым Карагас, Ораным Салават. Ул ату менән 1 ел шөгыльләнәм. Миңа җитәрлек көч бирә. Ул атуга мине атайым йөртә башлады. Чөнки ул үзе лә ук менән шәп ата. Ул атар бәйгенә оҙаҡ әҙерләндем. Сәғәт 6:00 сығып, 100-шәр уҡ аттым. Учала егете Юламан 19 мәрәйлек атты. Хәҙер мин төрлө сараларда атайым менән бергә ҡатнаша башланым. Мин уҡ атыуҙан тыш баскетболға йөрөйөм, төрлө түңәрәктәргә. Меня зовут Вадим, я из Учелов. Я, когда узнал про этот конкурс, начал к нему готовиться. Один раз я увидел на табличке в ДДЮ секцию стрельба из лука. Решил записаться. Попробовал, мне понравилось и дальше продолжал. Вадим Денисовтың уҡтары 21 мәрәй килтерҙе. Сегодня на мероприятии я стрелял не так метко, как хотелось бы, но буду заниматься лучше и, наверное, добьюсь успехов. Минең исемем Папайын Сыңғыз. Миңа 16 яш. Ул атыу менән мин 1 ел самаһы шөғөлләнәм. Минең ырыуым Барын Табын, Тамгам Ижау, Һыуым Уй, Ҡошом Ҡарағыш, Ағасым Ҡарағас, Ораным Салауат. Ул атар бәйлеге тураһында без 1 ай элек белдек. Безне җитәкчебез өйрәтте. Мен монда ҡатнашып, үземнең тәҗрибәмде үстерергә инәм. Сыңғыҙ Папанин да ныҡ тырышты. Егеттең исәбендә 22 мәрәй. Ул атыуҙан тыш мин һүрәт төшәм, тәбиғәтте төшөргә яратам. Ул атыу миңә көс бирә, мин үҙемде ҡыйыуыраҡ тотам. Был егет-ҡыҙҙар уҡ атырға ҡайҙан өйрәнгән тиһегеҙҙер? Яуап бирәйек. Уҡ атыу йүнәлеше Бөрйән, Ғафури райондарында, Учалы, Сибай, Ишембай, Өфө ҡалаларында киң таралған. Был яҡтарҙа мәктәптәрҙә, балалар үҙәктәрендә махсус түңәрәктәр эшләп килә. Дуҫтарыбыҙҙы уҡ атырға мәргән уҡ хәрәкәтендә ҡатнашыусы ағайҙар өйрәтә. Ғафуриларҙы, мәҫәлән, Илдар ағай Абыҙгилдин әҙерләй. Учалылар Илдар Исхаков һәм Рөстәм Теләүбирҙин ҡанаты аҫтында шөғөлләнә. Сибайҙарҙы Хаким ағай Ғиниятов етәкләй. Өфөлөләр иһә Эдуард Исламов етәкләгән түңәрәктә шөғөлләнә. Шулай уҡ был эште ата-әсәләр ҙә хуплай. Бүгенге көндә ундай хәрәкәт балалар араһында булыуы, әлбиттә, бик ҡыуаныслы. Тик балалар ата-әсәләр яғынан, беренсенән ата-әсәләр яғынан ҙур ярҙамға мохтаж. Сөнки ата-әсәләре әгәр ҙә балаларҙың инициативаһын хупламаһа, ул балалар артабан үҫешә алмай. Әгәр ҙә бүгенге көндә уларға ян һаҙаҡ, уҡ һаҙаҡ алып биреп, милли кейемде тергеҙеүҙә ниндәйҙер булышлыҡ итеп, ярыштарға оҙатып торһалар, балаларҙың да дәрте артҡандан арта бара. Әгәр ҙә уларҙың дәрте бөгөн һүнмәһә, улар бер нисә йылдан бәлки халыҡ-ара ярыштарында ла ҙур уңыштарға өлгәшә алырҙар. Учалы ҡыҙы Юлия Мурзина менән дә аралаша алманыҡ. Бик тыйнаҡ ҡыҙ булып сыҡты. Әммә сепкә тигеҙергә был сифатҡа маҫауламаны. 26 мәрәй йыйҙы ул.
Менің есімім Ильяс. Мен Сибай қаласынан болам. Сибай сәнғат колледжінде оқимын. Ұрымым Бүрген, Қошым Қарсыға, ағасым Қарағас, Тамғам Яғынбай, Ораным Тарауыл. Оғатума яңғырыққына шүғіллене башланы менде. Шу біздің башқұрт халқының рухын көтеруге, келесі жылда Алла өрхі үйрендік батырында қатнашуға шунда әдірлене менде. Ярыштың үстері, югіру, уқтан ату һәм көрәш инейінде ол бүті республиканан қатнашаларында. Оғатар бәйгіхінен бүк дұрнама көтмеймін менде. Несі күрісі еткенде главное участие етінде бары бар. Ол меңа оқшай ошы башқұрттар илік-иліктен өтінде ол тұтып келген ошы о қадақ қайда бар хала, о қадақ хонарда ала нейдәлі, ол вақытта мылтық нейдер болмаған. Шуны әдірек ұрсы еткенде поддержать бәрем деген менде. Менің есімім Юлбел Денис, менің арауым Бүрян, тамғам Хәнәк, хауым Ағидел, қошым Ыласын, Ораным Тарауал. Башқұрт кеші атырға тейіш, ата білерге тейіш. Біз үйде атайымынан мен ұқтарды үдігіт іштейбіз, үйде шығырленәбіз. Бұл ярышты білгәс нық әдірләндім. Бұнда бек көсті ұқсылар келген, тырышшаң ұрын алырға бұла. Мен оқ атуымнан бәлікістен шығырланам. Хаған тойдарда еріп орын алға тұрғайным. Атайдарымнан өйләндім оқ атырға. Уғатар уқ атусылар бәйгіхін ойыштырылды, ярдам көрсетуші бағысыларымызға ла ошы орында зор рәхмәт әйтке келе. Тамырдың күптәнгі дұсты Румикс компанияғы һәм оның директоры Меңзәлә Валиулла қызы Фазлиддинова һәр вақыттағысы бізге ярдам қолығызды. Еңгісілер ақсалата премия алып қыланасақ. Әйе. Мен Наил Шамсидинов, миңа 17 яш. Мен оқ атуымнан бір айғына шығырланам. Шол арала миңа бек оқшап қалды. Мен оқ атуда хайланым сүнке он бек шухатты миңа оқшай. Ол менің әлік ата-бабаларым шығырланған. Шуа мен де шуа миңа оқшап қалды. Бұнан тыш мен шығырланам бейеуімінен һәм хоккей ойнайым. Көтәм бірінші орын аларға. Яқшы етіп соревноваться еттерге, соперниктарымынан әйеттіп шығырланып. Меня зовут Лилия, мне 16 лет, и я из Учулов. Стрельбой из лука занимаюсь 2 года, уже 3-е соревнование, и есть 1 победа. Наверное, месяц точно я готовилась. Поначалу даже немножко боялась ехать. На победу я не надеюсь. Сегодня я выступила лучше, чем я ожидала. И надеюсь получить от этого соревнования какой-то опыт, какие-то знания, чему-то новому научиться. Точно, да? Я думаю, как пробка попал. Давай это. Стабильнее вставай.
Матур бәйгенең еңүселәрен билдәләргә вакыт. Айгөл, көтөп тор, ашыкма. Әйдә тәмләп, һөйләйек. Тап ошо урында сарабызды йәмләп килгән кадерле кунагыбызды бәйтәйек. Шулай ук ату менән шөгыльләнгән Башкортостандың атказанган артисты Урал ага Муртазин сәхнәлә. Нинде сәсән булады ел, хәбәр һөйләп алмагыз. Нинде сәсән булады ел берне, бейеп алмагыз. Еңүселәрне билдәләйек инде, Айгиз. Кайда ашыгаһың? Әйдә махсус бүләк тураһында әйтеп китәйек. Әйдә һуң, Угатар бәйгеһенә Тамыр телеканалының күптәнге дусы, Әсә йөрәге оешмаһы етәкчеһе Гөлшат Әхәт кызы ла килде. Бұл спорт яраттарына аларга акса күп тә кирәкмәй бит инде. Буларны үҙеңә дә эшләргә була бит инде. Әмма ләкин теге ниләргә йөргәнсә, безнең үҙебезнең яшьтәребезгә физик яктан күнегү булып тора бит инде. Ул бит инде яхшы күрү һәләтендә арттыра. Ниләрдә дә бит инде шул ук менә бүген күреп утырдым, карап утырдык бу уктан аткан кешеләрнең остеохондроз булмайдыр дип. Гөлшат Әхәт кызы махсус бүләген тапшырды. Катнашучылар арасында иң яшьтәре Учалынан Вадим Денисов һәм Ишембайдан Карина Каримова. Махсус бүләк уларда. Артабан Рәсәй Федерацияһының Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Закир улы Байгыскаров алып килгән бүләк тураһында искә төшергә килә. Зариф Закир улы исемле сәгать вәгъдә иткәйне һәм был бүләкте һәр катнашучы яулай алды. Кызлар малайҙарға өсөшәр уҡ ярҙамында сәпкә тейеп мәрәй йыйырға кәрәк ине. Так, все подошли сюда. Эти две стрелы. Хозяйка, ну-ка. Кемден оқтары? Одна твоя, одна моя. Еникемер. Ай-яй. Они разные? Не один, оба красные. Почему они одинаковые? Одинаковые же. Красные, кемдікі? Это мои. Қалғандар. Остальные по одной стреле. Эрге әгілігі дәлі, көрхәттігі. Қайда, бая, кемдікі? Ең бір гана оған мы. Так, 2 очка. Пока, стой. Двойки отдать нам. Да-да-да. Берем. 2 очка. Это Галюлин. 2 очка. Махсус призды яулаусы. Кім? Қожахметов? Лилия була. Дүрт мәрәй менән. Котлайбыз. Афарин, Лилия. Бына бит безнең кызлар ниндәй шәп. Егеттәрдә төшөп калгандардан түгел. Учалынан Наил Шамсетдинов 2 бәйгелә 32 мәрәй йыйды. Ул 3-нче урында. Шухаттым шатмын, ышангайным, бер нимә алырмын дип, урын алырмын дип ышангайным. Зур рәхмәт әйткем килә Тамыр телеканалына. Угатар угатучылар бәйгеһендә 2-нче урынды Гафури егете Сергей Петров алды. Был уңышка өлгәшүрсен егет 39 мәрәй йыйды. Рад на 100%, все понравилось. Получил благодарность, диплом и денежный приз. А сколько денег? Не считал. Не торопись, не торопись. Занимаюсь стрельбой ровно год. Нравится, потому что развиваешь технику стрельбы, мышцы накачиваешь, точность отрабатываешь. Ну, организаторам хочется сказать спасибо, что организовали. Большое спасибо тренеру, то, что начал заниматься стрельбой. За ним потянулся и я. Угатар угатучылар бәйгеһендә 1-нче урында иһә Тамерлан Галиуллин. 2 бәйгелә ул 43 мәрәй йыйды. Ну, вообще я очень не ожидал то, что я выиграю первое место, потому что я шел вроде как второй, а потом вот так вот все обернулось после перерыва. Соревнования очень сильно понравились, я узнал очень много людей, друзей себе. Атанан күргән ук юнган тихалы Тамерлан Юлай агайдың улы. Угатып сәпкә тию канында бар инде егеттең. Я занимался вот на данный момент на протяжении 2 недель, вот упорно. Там вот каждый вечер стрелял по 2-3 часа. Вот.
И вот каким-то образом я добился своего результата и выиграл первое место. Ну, стрелять из лука — это адреналин какой-то, в свою очередь, да и прикольнее как бы. Тамыр телеканалы кубогына ойыштырылған уғатар уқ атыусылар бәйгеһендә төп еңеүсе Учалынан Лилия Хужахметова. Егеттәрҙе артта ҡалдырып, 2 бәйгелә 54 мәрә йыйҙы ул. Вәт ҡыҙҙар, һеҙҙең менән шаяртып та булмайҙыр ул. Я очень рада. Я не надеялась, что прям получится так. Вот. Но я очень рада, да. Я, если честно, не ожидала, что я выиграю. И это очень неожиданная победа. Төп еңеүсе бер Лилия Сәғәтле лә булды. Текә планшеты ла бар уның. Ә иң ҡәҙерлеһе, әлбиттә, кубок. Ҡотлайбыҙ һине. Ну, я планирую не бросать, еще больше заниматься, пытаться, все равно стремиться к лучшему, к большему. Уғатар уқ атыусылар бәйгеһендә уҡтар һыҙғырҙы ғына. Кемдеңдер уғы сапка тейеп, мәрә килтерҙе. Кемгәлер саҡ ҡына оҫталыҡ һитмәне. Киләһе йылда ла һеҙҙе көтөп ҡалабыҙ, дуҫтар. Ятып ҡалғансы, атып ҡалығыҙ.